Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala lan dawu sore noliyatu bah supaya padha tobat. Wong kang padha taubat ini menjadi gerbang, menjadi kalau orang Jawa bilang gapuro, makanya gerbang pertama itu apa? Gapuro, njaluk ngapuro. Orang tidak akan sampai kepada dahulu. Ini sangat pentingnya mau membangun di mana. Dan orang yang taubat itu at-taib, memaafkan, mengampuni dari keburukan-keburukan. Wa ya'lamu ma taf'alun, dan Allah Maha mengetahui apa yang kalian perbuat. Ini dalil daripada Al-Quran yang menjelaskan kewajiban bertaubat. Jadi taubat itu hukumnya apa? Wajib, bukan sunnah, bukan mandubah, atau bukan kalau pingin, tapi adalah satu kewajiban. Setiap orang wajib bertaubat. Dan banyak orang tidak mengerti taubat itu apa. Nah, sebelum membahas lebih dalam, maka diawali dengan pembahasan dari Al-Quran dan Al-Hadis, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam riwayat Imam Ibnu Majah, Rasul bersabda, at-taib minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat dari dosa seperti orang yang tidak punya dosa. Seperti, jadi bukan tidak punya dosa, kapnya itu kap litasbih. Ya punya dosa tapi seperti tidak punya dosa. Maka sungguh beruntung orang-orang yang selalu bertobat. Dan juga Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, innallaha yabsutu yadahu, sesungguhnya Allah apa beberke iki? Membuka lebar tangannya apa? Meluaskan
Apa bahasa Indonesiane BPRK iki? Menganugerahkan tutu. Menengadahkan. BPRK apa? Menjelaskan. Tutu ya. Membabarkan. Apa ya soto iki? Innallaha sesungguhnya Allah yabsutu yadahu membentangkan tangannya. Paham nggih? Binnahar di waktu siang liyatuba supaya bertaubat orang-orang yang berdosa musi'al-lail sepanjang waktu malam, orang yang melakukan maksiat di waktu malam. Wayab sutu yadahu dan Allah membentangkan tangannya bilail di waktu malam liyatuba musi'un nahar agar bertobat orang yang banyak dosa di kala siang. Hatta tatlu asyams min maghribiha. Kapan tobat itu tidak diterima? Sampai matahari terbit dari barat. Paham nggih? Jadi waktu secara akbar, secara besar tobat tidak diterima itu apabila matahari terbit dari sebelah apa? Barat. Maka Allah setiap hari membentangkan tangannya di waktu malam untuk menerima tobat orang yang berbuat dosa di waktu siang. Allah membentangkan tangannya di waktu siang untuk menerima tobat orang yang berbuat dosa di waktu malam sampai matahari terbit dari arah barat. Masa iki NASA iki wis geger bahwa membenarkan matahari akan terbit dari barat. Paham nggih? Diputerani selot ranggena hujan salah mongso matahari akan terbit dari barat, itulah saat tobat tidak diterima nggih. Jadi disitulah iblis pun akan bertobat, tapi tobatnya telah sia-sia. Dalam beberapa riwayat ketika matahari terbit dari barat, iblis menangis sejadi-jadinya lalu bertobat kepada Allah. Maka Allah menyuruh iblis itu berziarah ke makamnya Nabiullah Adam alaihissalam, tetapi iblis tetap menolak. Paham nggih? Jadi wong nek ora gelem ziarah kubur iki engko padane karo sapa? Gengsi aku. Jadi jare iblis retiku wis mati iki nyong ora kon ngurmati bae. Si urip kon ngurmati, wis mati kon ngurmati, ya maaf wis ah pancen iblis ki apa? Paham nggih? Padahal kuncine kon napa? Berziarah ring kuburane Nabiullah Adam alaihissalam, karena masalahnya dia dengan Nabiullah Adam alaihissalam belum terselesaikan, belum tuntas nggih. Jadi Allah ini selalu membentangkan tangannya, yakni bukan tangan secara makna tangan seperti manusia. Yadun ini maknanya banyak, kekuasaan, rahmat, ampunan. Maksudnya Allah membentangkan tangannya ini memberikan rahmat di waktu malam untuk menerima tobat orang yang berbuat dosa di waktu siang.
terus menerus seperti itu hatta tatlu asyams min maghribiha, sehingga matahari terbit dari barat nggih. Jadi bukan ramalan nggih, bukan prediksi, memang itu sudah pasti terjadi apa yang dikatakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngendika suatu saat kebenaran akan dinilai dengan keberanian mencaci maki. Wah, ke wong kiai wani nyaci maki, kiai bener kae, memang wis terjadi. Kiai nek sing ora wani nyaci maki ora patek kiai apa bener. Paham nggih? Akan datang satu masa kasirul khutaba qalilul fuqaha, banyak tukang ceramah, jarang orang yang memahami agama. Pokoknya ceramah bae wis, ora nganggo kitab, ora nganggo apa, mulai entuk apa amplop nggih, kitabe apa sing dibahas apa, nyanyi-nyanyi pirang-pirang jam nggih, ya ora masalah. Tapi itu sudah dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang matahari terbit dari barat pun telah diberitakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pumbung jembar kalangane, pumbung matahari belum terbit dari barat nggih, maka saat itu emas, harta, benda, uang sudah tiada guna. Setiap orang turun ke jalan ingin menafkahkan hartanya, tetapi semuanya sudah tertutup nggih. Jadi kabeh wong ketika matahari terbit dari barat, isinya hanya orang yang akan memberi, tapi tak ada yang mau menerima. Semuanya menderita, memikirkan dirinya masing-masing. Sing duwe bondo pengen ngei bondone, sing duwe harta pengen ngei hartane, semuanya. Tapi sudah matahari terbit dari barat, bahkan iblis pun menangis bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun dosanya, kalau matahari belum terbit dari barat diterima. Pak kuwi dosa zina, dosa mabuk, dosa membunuh, dosa kafir, dosa apapun nggih, Allah selalu membentangkan tangannya, yakni memberikan rahmat kepada orang-orang yang bermaksiat. Innallaha yabsutu yadahu, Allah membentangkan rahmatnya binnahar, di waktu siang, liyatuba musiul lail, untuk mengampuni orang-orang yang melakukan dosa di waktu malam. Wa yabsutu yadahu bilail, Allah membentangkan tangannya di waktu malam, liyatuba musiun nahar, supaya bertaubat orang yang melakukan dosa di waktu siang. Hatta tatlu asyam, sehingga matahari terbit min maghribiha, dari baratnya. Maghrib itu bahasa Arab, bahasa Indonesiane kulon, barat. Maghrib gitu, bukan ana Maulana Maghribi, berarti dari kulon. Nek wetan masyrik nggih bahasa Arabe. Paham? Iki hadis riwayat Imam Muslim. Paham nggih? Nek at-taib minadz-dzambi kaman la dzambalah, rawahu Ibnu Majah. Nah, innallaha yabsutu yadahu ila akhirih, rawahu Muslim. Wa qala lan ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam, ya ayyuhan nas, eling-eling menungso, tubu padha tobat sira kabeh ila rabbikum maring pangeran ira kabeh,
qabla an tamutu sadurunge yen to padha mati sapa sira kabeh wa badiru lan padha aki-aki sira kabeh bil a'mali kelawan pira-pira ngamal as-shalihati kang bagus qabla an tushghalu sadurunge yen to den tungkulake sira kabeh wasilu lan nepungno sira kabeh alladzi bainakum engkang antarane sira kabeh wa baina rabbikum lan antarane pangeran ira kabeh nepungi kelawan apa bikasrati zikrikum kelawan akeh eling ira kabeh lahu maring Gusti Allah. Niki rawahu Ibnu Majah. Ya Yuhannas, wahai manusia, kata Nabi ini dalam satu khutbah beliau, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Imam Ibnu Majah dari Syekh Muhammad bin Abdullah bin Numair dari Al-Walid bin Bukair atau Abu Khabbab dari Abdullah bin Muhammad Al-Adawi dari Ali bin Zaid dari Sa'id ibn al-Musayyab dari sahabat Jabir bin Abdullah qala Rasulullah, bahwa qala Ibnu Jabir maksudnya khotobana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqar, bahwa kata sahabat Jabir bin Abdullah Rasulullah berkhutbah pada satu ketika, ya ayyuhannas, wahai manusia, tubu ilallah, bertobatlah kepada Allah. Tubu ila rabbikum, bertobatlah kepada Tuhan kalian. Qabla an tamutu, sebelum mati. Wabadiru, dan bersegeralah bil a'mal shalihah, dengan berbuat baik qabla an tushghalu, sebelum engkau tersibukkan, yakni sibuk bil marad, dengan sakit, dengan tua, dengan urusan-urusan duniawi nggih. Wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum, dan sambunglah antaramu dan antara Tuhanmu, bikasrati zikrikum lah, dengan banyaknya zikirmu kepada Tuhanmu. Ini perintah dari hadis awal, kedua, ketiga, semuanya dalil bahwa taubat itu adalah perintah dari Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan terus-menerus kita disuruh bertaubat. Saya ulangi, banyak pemuda, banyak orang bertanya, saya ini sudah bertobat lalu dosa lagi, bagaimana saya? Ya setiap berdosa ya bertobat. Sampai nek wudu maca donga apa, Allahumma ja'alni minat tawabin, ya Allah jadikan aku orang-orang yang bertaubat. Berarti nek kok kuwi minim tobat ki asline sedina ping pira? Ping 5. Dudu kok tobat nasuha ki seumur hidup, pisan kepahaman yang keliru. Bahkan dalam satu riwayat Imam Al-Bukhari, wallah, demi Allah, inni lastaghfirullah, kata Nabi, wa tubu ilaihi fil yaum aktsar min 70 marrah. Demi Allah, saya beristighfar kepada Allah dan bertobat kepada Allah dalam sehari lebih dari 70 kali. Niku Rasulullah setiap hari tobat minim berapa? 70 kali, bisa 100, bisa 200, bisa aksar, lebih banyak dari berapa? 70. Niku minim nggih, nek sampean mrih. Sedina tobat ping pira? Tobat temenan ora? Wis ngerti carane tobat po durung? Ngumbah klambi bine ora ngerti carane malah didine cok
mutanajis kabeh nggih, klambine malah cok kena apa najis, banyune kurang dirongkolah. Paham? Ngumbah sing paling aman goreng laundry, asale ra weruh suruh asar dicuci ya wis suci dhewe ra weruh. Niku paling apa aman, tapi nek ngumbah dhewe sampean malah kudu apa ngerti nggih. Nek ngumbah laundry kan wis mambune wis wangi wis dikumbah berarti apa? Paham nggih? Ana asal pencucian ya wis. Tapi yo pernah dibasul masail kembiyek, lupa saya tahun berapa Mbah Yai masih hidup, tentang masalah laundry. Apakah setiap laundry harus diberi sertifikat sudah bisa mencuci oleh NU atau oleh MUI nggih, agar mencucinya sesuai dengan syar'i, karena jika ompol apa disatukan jadi satu malah jadinya tidak suci karena dia nggak tahu caranya mencuci nggih. Sama kalau luar itu toharoh, kalau dalam apa taubah. Maka nanti akan kita bahas taubah agar kita tidak merasa sudah bertaubat. Kapok aku wis ora pak dulanan cewek maneh. Nang opo asale nyong asale tahu pak dilapor ke polisi umpama sampean nutu tobat kecoke trauma. Paham nggih? Kewedian karepe apa dhewe. Aku tobat ora karaoke ora mabuk iki, nang opo asale ngentek-ngentekke duit berarti sampean ki ngirit. Paham nggih? Durung apa? Durung tobat. Ketika ditakok apa itu taubat, ditanya nggak tahu, tobat artinya berhenti. Berhenti itu kan amaliyah zahir. Padahal ulama-ulama sufi, ulama-ulama fuqaha menaruh taubat ini perkara hati atau perkara jawarih. Taubat itu perkara hati, bukan di sini masuk pada munjiat. Munjiat itu af'alul qulub, bangsa tahliyatul qalbi. Paham nggih? Jadi zikir, iman, syirik, hasud, iri, dengki itu tempatnya di dalam hati. Paham tuh? Jadi urung tentu wong sing berhenti berarti dia telah bertobat, karena banyak orang non muslim pun berhenti dari maksiat. Kayak misalnya orang Buddha dulunya pembunuh, dulunya begini, lalu ya berhenti tidak membunuh, lalu apakah dia sudah disebut bertobat? Wong tobat secara bahasa artinya bukan berhenti, artinya apa? Kembali nggih. Taubat ini menurut bahasa artinya ar-rujuk, kembali. Ya Yuhannas tubu ila rabbikum, bertobatlah hei manusia sebelum datang kematianmu. Tobat kepada siapa? Ila rabbikum, kepada Tuhanmu. Wabadiru bil amalus sholihah, bersegeralah, karena kebanyakan orang masuk neraka itu sebab taswif. Aksaru ahli nar ini minat taswif, kebanyakan ahli neraka ini karena suka menunda-nunda. Kereta itu sudah dikasih jadwal berangkat jam sekian, boarding jam sekian, banyak orang yang terlambat ya karena suka nanti dulu kondisi Padahal kenapa badiru, bersegera, ya karena kita hidup itu saat ini. Masa yang lalu sudah berlalu, kita tidak akan bisa kembali ke masa lalu, nggih. Bisa ora? Masa depan belum tentu kita akan sampai. Nanti, paham nggih? Sampai nanti jam 6 pagi belum tentu. Maka setiap pagi kita doa alhamdulillahilladzi ahyana. Banyak orang yang mempersiapkan makanannya untuk esok pagi.
belum sempat ia makan ternyata ia sudah meninggal dunia. Maka bersegera di dalam perbuatan apa baik nggih. Nah ora segera ya pasti terlambat. Nah, waktu itu berdetak sangat lambat nggih, tetapi banyak orang yang terlambat di dalam bertaubat, bahkan tidak mengerti taubat ki apa. Qabla an tushghalu, sebelum engkau tersibukkan. Alasannya apa? Sibuk ngeluru nafkah, sibuk ngurusi penyakit, sibuk ngurusi pengeke nggih, sibuk ngurusi ekonomi nggih, wasilu dan selalu nyambunglah dan sambunglah alladzi bainakum, sesuatu antaramu, wa baina rabbikum, dan antara Tuhanmu, bikasrati dzikrikum lah, dengan memperbanyak zikirmu kepada Tuhanmu. Itu zikir itu sebuah hubungan intens kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja sampai apa pedhot nggih. Wa qala lan ngendika malih sapa alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, innallaha setuhune Allah taala halimah luhur sapa Allah iku yakbalu nrimo sapa Allah taubatal abdi ing tobaté kawula malam yugharghir, selagine durung klokor-klokor sapa kawula. Yakni tegese tablughu tumeka apa ruhu nyawane kawula ilal hulqum, maring gorong atau tenggorokan minal maut, saking mati. Jadi secara skala besar, sampai kapan tobat ini diterima? Secara besar sampai matahari terbit dari barat. Secara kecil sampai ruh sampai di tenggorokan. Innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi, sesungguhnya Allah menerima taubat seorang hamba malam yugharghir, selama belum sampai ke tenggorokan. Yugharghir niku gharghara klorok-klorok nggih, ngon makharijul huruf ghin ngene, ghin kan nang tenggorokan nggih. Ain mendhuwur meneh, ghin mengisor meneh. Ghin karo kok dhuwur ndi? Itu nang ghin ngene. Paham nggih? Nek nyawa urung tekan kono, Pak kowe amek setan, Pak amek tuyul, Pak amek diwilanjar, asal engko bertobat, tobat isik dia apa? Terima. Makane sing pantes maksiat niku wong alim. Kiai kok maksiat, kiai kok cewekan, ya Pak ora arti carane tobat, paham nggih? Nek sampean ora arti kok tiru-tiru, urung kelase, urung apa derajate, ya cok njungkal napa mboten? Niku guyone kaya ngoten. Mestine sing pantes nyawer, sing pantes hurah-hurah iki wong duwe-duwit ora? Ya dadi nek ora kiai maksiat gampil mawon, ora wong alim maksiat pantes ke maksiat. Wis ngerti carane apa? Nah, kula nek ana didongengi kiai kok maksiat, Mas Pak ora wis duwe ilmune apa? Tobat. Kowe maksiat terus ora tahu apa? Tobat, malah nglendengi apa? Wong alim, nglendengi kiai. Paham nggih? Niki ana. Tapi malah kowe nggo tungengan kiai kok maksiat. Jawabane nek sampean ya semalah sing mento maksiat ki apa? Ya saling ngerti carane apa? Tobat. Lah nek sampean aja maksiat wong ora ngerti carane apa? Nah, sedilok meneh kok untuk maksiat tekan pasal apa? Tobat nggih. Jadi difahami betul. Niku contoh saja. Jadi cocok tiru-tiru tingkahe para apa? Wong alim nggih, pemeneh tingkahe para aulia niku kudu ditobati. Jarene Ba'dul Masyayikh, wa minal kabair, dosa gedhi ora mung nglonte zina tok, tasonno bil wilayah. Gaya-gaya dadi apa? Wali nggih. Sampean gaya-gaya dadi apa wali? Tiru tingkahe wali. Wali ra salat kowe tiru ora apa? Ora salat.
Mbah Ki Ahmad Siddiq niku ulama Rois Am PBNU tahun 80-an nggih. Generasi sangisore Mbah Hasyim, sangisore Syekh Mahfud, istilah si wali-wali. Dan Mbah Ki Ahmad Siddiq ini orang yang sangat sulit memberi predikat gelar wali nggih. Karena kealimannya, keilmuannya awake dhewe ya wali. Satu ketika dikabari, Mbah Ki Ahmad Siddiq, jenengan kok percaya nek Gusmi niku wali ora tau salat. Gusmi ora tau salat. Tela-tele ndo karaokenan. Sampeyan tirune karaokenane ya mlebu apa? Neraka nggih. Akhire jare Mbah Ki Ahmad Siddiq lah karepe jenengan kiai-kiai pripun ana kiai papat napa telu sak mobil. Sing papat ki ora ngandel nek Gusmi apa wali karang bangsane pengurus Nahdlatul Ulama kan syariate apa kenceng nggih. Ulama-ulama NU Jawa Timur banyak yang ingkar dengan kewaliannya apa Gusmi. Bahkan ono sing ngai fatwa Gusmi iki boleh disembelih. Asale kelakuane wis nyalai apa syariat, ngungguli PKI. Walaupun setelah mati kiai yang ngomong begitu selalu menjadi penceramah pernah menjadi penceramah dalam Hole Gusmi nggih. Akhirnya mbok tulung jenengan niki kita niki mek ngandel nek Gusmi wali, mbok Gusmi jak salat si Mbah Ki Ahmad Siddiq. Ayo dolan ring Ploso. Dolan ring Ploso Kediri. Mbah Ki Ahmad Siddiq sing percaya Gusmi wali nggih, mek meyakinke Gusmi iki dudu ra iso salat, kowe iki iso salat ora Gusmi iki cacak kon ngimami. Pinjenengan sing sanjang sing Rois Am PBNU nggih. Akhirnya teko ring Gusmi, monggo Gus niki wis wayahe salat zuhur apa salat wayah kuwi nek mboten lepat salat maghrib nggih. Wis salat maghrib jenengan ngimami niki kiai PBNU badhe makmum sak mobil nggih. Wis salat. Niki sing cerita Mbah Ki Ahmad Siddiq dhewe. Ngapusi ya ngapusine Mbah Ki Ahmad Siddiq nggih. Begitu assalamualaikum warahmatullahi terakhir tuh keder. Nang ndi ki Mbah Yai, nang ndi ki? Lingak-linguk jare Mbak Gusmi niki ten Masjid Baghdad niki. Kula tak jalan-jalan riyen nggih. Akhirnya Gusmi metu jalan-jalan ning bareng kiai papat sak mobil. Kuwi ra wani metu. Pripun niki Mbah Ki Ahmad Siddiq? Baline pripun niki? Pripun niki? Akhirnya sak berkumandang Gusmi rawuh, monggo salat malih. Salam terakhir nglinguk wis nang omahe Gusmi maneh. Kowe Pak tiru monggo, ora usah gaya-gaya apa. Nek klambenane ora nyalai syariat ya monggo. Niku sebuah apa akhire Kiai NU sing maune ingkar karo kewaliane Gusmi kuwi do taslim pancen apa. Teman-teman salam wis pindah nang apa? Akhire Gusmi ngledo nyong Pak jalan-jalan sik. Bejone ora iso lah nek iso ngenteni subuh apa ora. Nek maghrib ring isya paling sak jam situ guder. Priye ki baline priye ki. Akhire lebih contoh paham nggih. Niku tobat niku macem-macem. Nek sampean kudu tobat rumangsa wali nyong ki cek wis tarekat setengah wali ki yo. Ngondi utawa gaya-gaya tiru wali-wali, tiru gurune sing wis apa? Aja ngeblak napa mboten. Dadi lakoni sing sampean apa paham. Jangan tazayyi bizayyi sholihin, berlagak dengan lagaknya para sholihin. Umpama mereka dosa husnudzone dhewe lebih mau. Mereka sudah tahu caranya apa, sementara kita baru mau belajar apa, bertobat. Enteng sih kaya ngoten, dudu membenci kiai kok maksiat, guruku kok apa maksiat. Niku ya tapi wong ki nek cinta weruh apik tok nggih, ora weruh apa Allahne. Nek wong sing ala ya weruh apa
Wong sing sengit ya weruhe apa Allah netok ora weruh apike. Ketarung diceritakake wali sing kaya Gusmi ngombene arak, dolane nang Bali lungone karo penari-penari strapless nggih. Haram niru tingkae Gusmi nek urung apa makom. Aku saiki to tiru. Gusmi dhewe sing kandha haram tiru-tiru seperti ini nggih nek urung derajate urung apa makome. Tiru ra salate nggih, tiru ngombe apa bir nggih. Ya sampean ngupir temenan tiru. Anes bisa kaya Gusmi salam pindah nggon ya. Niku wis ora nganggo debat nek ulama NU kitab ngalim apa ngalim ora nganggo dalil ora nganggo apa Mbah Khalil Mbah Hasyim Pak takok hukume beduk Mbah Khalil nabuh beduk selesai. Oh berarti nabuh beduk ki apa entuk itu Mbah Hasyim Basul Masail beri hukume beduk wong Mekah ki ra ono apa beduk teko ring ngene Mbah Khalil wis nyiapke beduk nang ngarep omahe mbuh kasyaf mbuh priye nggih beduke ditabuh dung Bali Mbah Hasyim niku dunia wali coba nek kaya karo Gusmi kuwi dalile apa panganggune apa ya angel paham nggih kecuali sampean makome derajate kuwi temenan ya nah saiki disetir meneh diwalik oh ternyata Gusmi iki mahbuk temenan lah kayak ngalim ngerti carane tobat selesai. Wallahu alam walaupun kita tidak menyangka yang seperti itu. Nek ngondiwe ora. Wis bodho nek-nekke apa? Wong alim nggih. Makane wong alim niku bathi napa mboten? Wong alim niku bathi, bisa ngalalke sing haram, bisa ngaramke sing halal nggih. Maka taubat itu diterima oleh siapapun hamba selama nyawanya belum sampai ke tenggorokan. Cari wong urung ngur-ngur nggih, belum yughir belum sampai ke rubahin kene ngengeng lho nang kono. Ay tablughu ruhuhu, yakni yughir ini rohnya sampai ilal hulkum, sampai ke tenggorokan minal maut karena kematian. Jadi nek secara skala kecil berarti tobat itu diterima selama ruh belum sampai ke tenggorokan. Tapi secara besar tobat itu masih diterima selama matahari masih terbit dari timur. Sudah ditutup pintu taubat kalau matahari terbit dari barat. Jadi ada dua waktu. Waktu secara umum dan waktu secara khusus. Jadi andaikan iblis saat ini mau bertobat diterima apa mboten? Diterima. Bahkan cok langsung di wali kutub nggih. Wali kutub ghaus, saya iki senenge sithik-sithik kutub ghaus apa. Wali kutub apa wali tutup nggih. Apa wali YouTube? Saiki sik usum mesti sithik wali apa? Kedanan wali kuwi kudu tobat gaya-gaya apa wali kudu makome wali tiru-tiru apa wali nggih tiru Mbah Kiai Zaini Mbah Nyure prametu tik kamar 53 tahun teler ora kowe nang kamar tok wong Pekalongan 52 apa tahun nek diitung nggih. Jadi nek mlebu umur 30 tambah 50 kira 82. Paham nggih? Sampean teler apa ora? Kok tirune kok penak-penak ya tok. Ngajine ditiru, syariate apa? Ditiru, taubatnya ditiru, njaluk ngapurane ditiru. Rasulullah sing wis maksum terjaga dari apa? Dosa beliau bersumpah Inilah astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaum. Saya meminta ampun kepada Allah dan aku tobat kepada Allah setiap hari aksar min sab'ina marrah, lebih banyak dari 70 kali. Paham nggih? Lebih dari 70
kali rawahul Bukhari. Jadi tobat niku permainan hati. Paham nggih? Jadi main ke hati mengko kaya sampeyan nyetir mono nggih, Pak mbiluk ring jurang dibelekke keep off the line apa keep on the line, kembali ke garisnya. Sampeyan nek pengen aman kan nyetir mobil kan kudu ngerti garis, nerano garis cok apa ndandap Pak dituris nggih metu tik garis maksude bali ring rise meneh keep on the line mbok tetep dia apa garis nggih Pak mbiluk bali ring garis meneh. Tobat itu pengendalian hati, dudu tobat nyong nek iso ya al istiqomah ala taubah, selalu always dan selalu dalam keadaan apa tobat. Carane priye ya mengko wong iki sik muqaddimah nggih. Dadi skala besar tobat niku masih diterima hatta tatlu asyamsu min maghribiha, sehingga matahari terbit dari barat. Paham nggih? Nek secara skala kecil sadurunge apa? Qabla an tamutu, sebelum engkau mati. Batasannya apa? Malam yughir. Jadi ada dua waktu nano pertanyaan. Sampai kapan tobat diterima? Nek sampean wong alim jawab, yang kamu tanyakan secara keseluruhan apa secara personal atau secara tidak keseluruhan, waktu menyeluruh atau waktu masing-masing. Nek menyeluruh ya matahari terbit dari barat, tapi nek masing-masing nang kono ana pengecualian ora. Innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yughir illa misale ilabo misale ilaman zaro kemukus Lailatul Jum'ah, kecuali wong sing siaroh ring kemukus malam apa Jumat. Kowe seneng kemukus dosane ora di apa ngapura. Keliru napa mboten? Utawa malam yughir illa apa? Man ahab Dewi Lanjar, orang yang mencintai Dewi Lanjar misalnya, man ahabba nyiroro, apapun dosamu Pak, kowe ngendhek nyiroro kidul Pak sampean macari Dewi Lanjar, asal nyawamu malam. Nah, sing ditanyakan bagaimana tobat itu, ojo sampai dhewe mati sebelum apa tobat nggih. Mukane jare murid Syekh Abdul Qadir ya. Didongake Syekh Abdul Qadir ojo mati. Siapa? Apa? Sebelum apa mau nyongkondolke? Sebelum nyawa sampai Mosok sih? Kuwi mau saya. Intine nek on takok sampai kapankah tobat itu diterima, secara umum matahari terbit dari barat. Nyawamu sih nang weteng mbok ya tobaté wis apa ora diterima. Nah, secara khusus selama nyawa masih dikandung badan malam yughir. Paham nggih? Ojo sampai apa terlambat. Sebelum bertobat dengan benar, maksudnya mau sambungane korono wong Pak mlebu nggih. Maka murid-murid Syekh Abdul Qadir ini didoakan janganlah mereka ini mati sebelum taubat dengan tobat yang benar. Paham nggih? Amin nggih. Makanya kudu ngaji bagaimana tobat itu. Lho lah nek wong tuwa-tuwaku ki bodho-bodho ora arti tobat. Oh. Yang menjadikan Allah mengampuni itu faktornya bukan taubat. Paham nggih? Faktornya bukan apa?
taubat. Tapi Allah itu yaghfirudz dzunuba jami'a, itu yaghfirudz dzunub itu lima yasha. Jadi faktor kamu diampuni itu kehendak apa? Allah. Paham nggih? Makanya ana wali arane Syekh Muhammad Ibnul Munkadir. Wong mati ngendat disolati, wong mati utang akeh disolati, wong tukang mabuk disolati. Nyong seneng karo Syekh Imam Ibnul Munkadir iki nggih. Tabiin. Donge nek Rasulullah kan wong utange akeh urung disaur, sampean bae sing nyolati yo kula tak ten griya mawon. Niku nggo dakwah wong mek aja gampang masalah apa utang nggih. Tapi kadang Rasulullah ya gelem nyolati wong munafik nggih, kaya Abdullah bin Ibnu Ubay ketika meninggal itu anaknya Ibnu Ubay njaluk Rasulullah sing ngimami. Sahabat kondolo kuwi wong munafik. Maka Rasul melihat kafan yang digunakan Ibnu Ubay adalah jubahnya Rasulullah yang diberikan kepada anaknya. Di Rasulullah gelem nyolati bapakane karena ngormati anake sregep ngrawuhi ngrungokke hadise Rasulullah. Padahal dedengkote apa wong munafik. Nah, niku Rasulullah, tapi seringe nek wong sing wis genah ora apik Rasulullah cok ngindar. Paham nggih? Nek Imam Ibnul Munkadir tabiin. Tapi kabeh disolati. Ana wong tukang mabuk, matine sik mabuk. Napa kok jenengan nyolati Syekh mabuk kan sampean ngertine mati sik mabuk. Sapa ngerti tahun wingi tau ngeki duit keluargane Rasulullah, tau ngeki hadiah zuriyahe Rasulullah, tau ngeki duit wong alim, tau urun sak boto masjid ndhedekke Allah berkehendak ngapura dosane kowe Pak apa? Hah? Paham nggih? Ana wong mati sik hafal Quran, jebune biayan glondhe Gusti Allah ra ngapura kowe Pak apa? Hah? Ora mesti. Kowe diseksa ya lima yasya. Faktore kudu krana kowe nglakoni dosa, krana Allah berkehendak. Tapi terkadang kehendak Allah ini aneh. Ana wong seumur hidup dadi pelacur, nulungi asu kok ndhedekke Allah berkehendak ngapura. Mugane tungake wong tuamu sing ora ngaji arti carane tobat mek dia apa ngapura, walaupun kasus seperti itu berbanding 90 karo 10% nggih. Jadi aja dianggap sing dedekke Allah ngapura sampean ki tobaté sampeyan kok Gusti Allah bisa dipaksa dengan perbuatan apa makhluknya. Sampean tobat itu kewajibannya sampean, tapi sing menjadikan sampean untuk ampunan itu apa? Kehendak Allah. Terkadang kehendak Allah itu unik, paham nggih? Dosane 1000 dong nglakoni apik pisan. Ana wong ahli mabuk, ahli apa akrab karo zuriyah Rasulullah, satu ketika kekurangan darah lunga bareng. Nilai darahe ahlul baitnya Rasulullah karo ahli maksiat ki padha nggih. Akhire pas kecelakaan donor darah nganggo darah kupuk disedotke dilebokke. Karena begitu Allah mengampuni apa dosanya, kehendaknya, padahal dia donor darah tidak niat apa bertobat ketika menerima transfusi apa darah. Paham nggih? Niku sebuah apa contoh saja. Banyak kasus seperti itu, tapi 10 apa persen, sing 90% ya sampean kudu ngerti carane apa tobat nggih. Niku sebuah pemahaman bahwa kapan tobat ini sudah tidak diterima kalau secara umum matahari terbit dari barat, kalau secara khusus malam yughir. Fahimtum? Dipumpung urung yughir ketarung esuk mati ya wis tobat, wong wis bahas masalah apa tobat nggih. Wa qala alaihi salatu wassalam, lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, mantaba sapa wong tobat. Mantap nggih. Mantap ini bahasa apa? Jawa nggih. Bahasa Arabe man sapane wong taba tobat. Taba mongko ngapura utawa nrimo
tobat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé wong. Nang redaksi Imam Tirmidzi, fa in taba taballahu alaihi, maka barang siapa bertobat maka Allah menerima apa tobatnya. Paham nggih sampean? Tobat Allah nerima tobatmu, tapi Allah ngapura niku atas kehendak Allah. Terkadang karena perkara-perkara yang unik sepele sing kita tidak mengira, paham nggih? Maka setelah muqaddimah mengambil dari Al-Qur'an dan Al-Hadis, mulai suma'lam, maka ketahuilah rahimakallah, semoga Allah mengasihanimu, amin nggih. Niki sing ndongake Imam Haddad an-taubah, sesungguhnya taubat laisat yaqulul abdi bilisanih astaghfirullah. Taubat itu bukan urusan lesan berucap astaghfirullah wa atubu ilaih. Taubat itu bukan urusan lesan, bukan urusan dia berhenti dari apa maksiat. Saya kembalikan lagi ke pasal awalnya, taubat ini adalah tahliyatul qalbi, pemanis perhiasan apa hati. Maka para aulia ini setiap menitnya selalu di dalam taubat, setiap detiknya selalu di dalam taubat. Nyawang wong mbak ngeremehke langsung taubat, paham nggih? Nyawang wong kok jelai misal, yakin wong menjijikan, ono cewek rap liwat wis suwit-suwit janji ora dosa mono, cangkeme tak plenteng ora ono gawean misale nggih, langsung tobat. Selalu keep on the line nggih, Pak Mengo dibae. Tobat itu tahliyatul qalbi, urusan-urusan menghiasi apa hati, wattisafi biha, sifat-sifat apa hati. Tapi kadang orang banyak salah pemahaman, hormat wis tobat ke ora tau tumun ngalor apa misale, sakir wis tobat ke ora tumun ngetan umpama. Niku sebuah contoh, padahal dari Imam Haddad juga berdasar Al-Quran hadis, taubat itu laisat hiya qaulul abd, bukan ucapan seorang hamba. Terus taubat itu bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.